Ka kuma kiliŋ fo le. Niŋ kunimbaliyaa teŋ, i buka i la kunimbaliyaa le use. Jali, niŋ i ye a juubee UDP ye dipiteolu mennu, i la dipiteolu mennu badalta i ye buusi i bulu. Niŋ a tara misaali fee ɲiŋ bee mu santoo le to ti. A juubee ntolu la Kiyan Central. Ntolu la Kiyan Central, a juubee dipite kendoo boyindi jee. A juubee. So, i ye tambi, niŋ a tara misaali fee, ɲiŋ dipiteolu mennu ye a loŋ ko i bee badalta UDP bulu. Dipite jumaa, i ye jumaa le boyindi noo, niŋ a maŋ ke Tendaa ti? I maŋ dipite boyindi noo. Biri Tunkara maŋ boyindi. A be jana. Somtini Jawara Badibu a maŋ boyi. So, n kana n na santonkoolu, n kana a fo m be back la, n ka a fo ko comme misaali fee kuninta le ke nene le fuwaareyaa la. No, i la maŋ kuniŋ. I maŋ kuniŋ. Politikoo niŋ ko m be balafaa la ɲoo ye doroŋ, a te taa noo de. Aduŋ niŋ ko m be ɲoo la kuwo, ko m be niyo laa la wo kaŋ doroŋ, ko m be ɲoo juubee la, ko m be ɲoo faasaa la, ka a fo ko nte bota santoolu to, nte brosse la, nte maa la. No, n na politikoo te taa noo. Santonkoolu maŋ kuniŋ ne. UDP ye dipiteolu mennu bee, i la dipite badaldiŋolu mennu bee badalta i bulu, i ye bee la palaasoo taa i bulu, i ye a taa jumaa le bulu? A fo. I ye a taa jumaa le bulu, i ye a taa niŋ a maŋ ke Kombo ti, mennu kuninta? I ye dipiteyaa nafaa loŋ. I ye siloo nafaa loŋ. I ye jii kendoo nafaa loŋ. I ye domori kendoo nafaa loŋ. N ko ɲiŋ le ɲiŋ dipiteolu foɲandi. I ye dipite naanoo meŋ bee boyindi. Fatumata Jawara, Sekouba Jajo, Sekouba Marong, Baba Galleh. I ye ɲinnu meŋ bee boyindi, i ye i boyindi miŋ? Sandoŋ kaŋ dipite kiliŋ ti jee. Sandoŋ kaŋ dipite kiliŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko i ye a boyindi. A ti jee. Jali, kana dukaraŋ bee Sandoŋ kaŋ, dukaraŋ ŋe mani ne. Kunimbaliyaa le mu, aniŋ fahamurubaliyaa, aniŋ jeeri dooyaa. Ntolu la Kiyan Central juubee baŋ. Fo toorankoolu maŋ laa ɲoo kaŋ ye opposition o londi? Aduŋ NPP duŋ, wo ye moo doo le londi Kiyan Central. UDP fanaŋ ye a londi. Bari i ye ɲaa kaasi wolu la, i taata kartoo fayi independent ye, independent kaɲeeta. Jumaa le be a fayi la wo, niŋ a maŋ ke moo kalamuta baloo ti? Moo kalamuta duŋ se wo ke. I ye moo tu i la patiyo kono, ite duŋ be pati kiliŋ ne, i ye taa kartoo fayi moo doo ye, meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ a fayi. So Jali, kunimbaliyaa koolaa feŋ nte ŋa i dukare. Moolu kana, n kana n daa faŋo maa wo la ka a fo ko haa, Sandonkoolu haa, fuwaareyaa le bari. Tous, fuwaareyaa teŋ. Moolu be UDP nooma le, moolu be opposition partiyolu nooma le, mennu ye a loŋ ko wolu, hani i be meŋ domo la faŋ i buka a soto. Bari i be sabatiriŋ. Kunimbaliyaa koolaa, saayiŋ niŋ i ye kunimbaliyaa bayi, ŋa ɲiŋ meŋ fo i ye wo taa baŋ. UDP la ɲiŋ dipite badaldiŋolu, dipite jumaa le UDP ye i la siiraŋo buusi a bulu, niŋ a maŋ ke Kombo ti? A fo, a ti jee. I bee be siiriŋ i la palaasoo to. Billy Tunkara be siiriŋ a la palaasoo to, Alhaji Jawara be siiriŋ a la palaasoo to. Ɲoomi. Fo ɲoomi le baŋ maala. Badibu. A be jee. Kunimbaliyaa koolaa mu ne? Hisi Jali, dukara ŋa mane ne. Wo kunimbaliyaa le. Bari Talendinkoolu ye a buusi a la, ye a la palaasoo buusi a la. Latrikundaakoolu ye a la palaasoo buusi a la. Busumbaalankoolu ye a la palaasoo buusi a la. Sanneh Mantrang fanaŋ ye a la palaasoo buusi a la. So meŋ be jee kunimbaliyaa le mu. Ŋa soŋ wo la, ntolu bee mu Sandonkoolu le ti, kunimbaliyaa le mu. N na moolu maŋ kuniŋ, ali ŋa a fo i ye i maŋ kuniŋ, cuunoolu le mu i ti. Really, definitely. I maŋ kuniŋ, cuunoolu le mu i ti, i maŋ a loŋ muŋ ne be i nafaa la bii, i maŋ a loŋ muŋ ne be i nafaa la saama. So therefore, ŋa i brosse, ŋa a yitandi i la ko i maŋ kuniŋ. So let them open their eyes. I ye i ɲaalu yele, i ye kuniŋ, i ye fahamu. I ye a loŋ domori kendoo ka moo jaatoo nafaa ɲaadii le, sila kendoo ka moo la baluwo nafaa ɲaadii le, karambuŋ kendoo ka moo la baluwo nafaa ɲaadii le, lopitaani kendoo ka moo la baluwo nafaa ɲaadii le, i maŋ ɲiŋ ne loŋ. Ali ŋa i brosse. Ali ŋa i brosse, ŋa a yitandi i la i maŋ kuniŋ, cuunoolu le mu i ti. Haa, let them wake up. Politikoo, niŋ ali balafaata ɲoo to, ali la politikoo buka taa noo. Wallahi. I maŋ kuniŋ de. UDP ye dipiteolu mennu bee taa. Dipite kiliŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko i ye a taa bota Sandoŋ. N ko i la kunimbaliyaa niŋ i la fahamurubaliyaa niŋ i la jeeri dooyaa, i ye wo le use. Niŋ i kuninta nuŋ, ko Tendaakoolu kuninta ɲaameŋ, tembe nuŋ UDP la dipiteolu bee taa la nuŋ. Bari i maŋ taa noo. Lamin, mee UDP niŋ political party doolu fata. UDP la political supportalaalu, i mu fenkoo le ti, wolu mu real le ti. Nene ɲiŋ kuwo ɲiŋ ŋa a analyse jaŋ ne niŋ Keita Bakary. A ka be balaŋ na, n ka Keita kana balaŋ de. N ka meŋ fo i ye, ŋa a loŋ baake le. UDP le geteŋ doyi. UDP doyi. Bari UDP faŋ in general, a te caakandi political party ti. Moolu be a nooma, moo kunindiŋ baalu le be UDP nooma. Moo kunindiŋ baalu le mu. UDP moo kunindiŋ baalu le be a nooma. Moo fahaamu baloolu be jee de, bari moo kunindiŋ baalu le be a nooma. Hani niŋ a tara misaali fee, i ko fuwaaroo le mu, bari a kuninta le. I ye a loŋ moo buka baluu kendoo soto noo i maŋ kuniŋ. Moo buka sila kendoo soto noo i ye taama a kaŋ i maŋ kuniŋ. Moo buka domori diimaa domo noo i ye a enjoy i kaŋ kono i maŋ kuniŋ. Because niŋ i ye domori diimaa faŋo soto i buka taa i daa kuu. So i la wo domori diimaa ɲiŋ, i ye wo daa kuu baloo, niŋ Ala maŋ mantaa bee, i te kinoo faŋo enjoy noo la. So ɲiŋ ne bi jee. Moolu be UDP nooma, UDP la supportersolu, moo kunindiŋ baalu le mu de. Baa. Moo kunindiŋ baalu le mu. A juubee faŋ, i la politikoo biita daameŋ to maafaŋ kaŋ. Civilisation taata naŋ jee le. Hani mennu ye a loŋ ko i be wo dulaa doolu to, wolu bee naata naa duŋ jee le. So, jee korosi kuu baake. A ye n fo Keita ye ne sanji 4 koomanto. Horumo Barrow kaɲeeta doroŋ ŋa a fo Keita ye. Aduŋ ɲiŋ forumoo kono jaŋ ne. N ko a ye Keita, a ko haa, mennu be, a ko haa, Mama Kandeh haa, donc a ye Mama Kandeh la politikoo te taa noo ɲaato, a te continuer noo la. A te continuer noo la, it cannot be possible. Even next election o, Mama Kandeh faŋo a si ke noo, hani député saboo faŋo a te a soto la. I know a la followersolu, i maŋ kuniŋ. Moo niŋ a maŋ kuniŋ, a buka feŋ ne faŋo soto noo meŋ be a nafaa la. N ko domori diimaa faŋo, hani niŋ i ye maanoo niŋ mune tabi a ye, suboo le tabi a ye, a te a enjoy la, ite meŋ be a enjoy la, because niŋ i ye domori diimaa tabi, hani domandiŋ a ka i konoo faa le. Bari itolu la domoɲaa faŋ faŋo mu domoɲaa ti, because niŋ i ye domori diimaa tabi, i ɲanta meŋ ke la, i ɲanta i buloo kuu la le foloo fo a ye seneyaa, niŋ i be i buloo kuu la jee, i ye i daa kuu foloo fo a ye seneyaa. Bari itolu, hani i te i daa faŋo kuu la faŋ, wo domori diimaa ɲiŋ i be a laa la wo daa nooriŋo le kaŋ. So i te domoroo enjoy la. So wo bee mu kunimbaliyaa le ti. Ɲiŋ moolu la kuwo ka dimoo meŋ ke nte la, ɲinnu ka ɲinnu borosi le ka i dooyaa kendeke. Billahi wallahi tallahi. Haa. Ka i dooyaa kendeke, ka kamfaa i kamma. Because hakkili te i la. Hakkili te i la. N ko i ko UDP hani a tara misaali fee, moo meŋ ye a loŋ ko a be wuloo le kono, m maŋ a loŋ a be wula jumaa le foloo de, a be UDP le nooma. Billahi, nte le be a fo la i ye, moo kunindiŋo le mu. Moo kunindiŋo le mu de. Hani a tara a be wuloo le kono, niŋ a maŋ ke kunoolu dammaa le ka kuma jee, niŋ i ye a ɲininkaa, moo kunindiŋ baa. A be duniyaa kuu kalama. Haa. Kana a miira m be caakaŋ na, a maŋ ke ko m mu UDP nkoolu ti n ka ɲiŋ fo. I ka ɲiŋ la kalamutabaliyaa taa meŋ na kabiriŋ Ɲaamina West, karte fayoo siita. I loota i ko i ye ko, ali kana karteo fayi Mama Kandeh ye. Ali karteo fayi Barrow ye. I ye i nene jee le niŋ wo nteŋ. Jumaa le be ɲiŋ siifaa, i be ɲiŋ play la tendaa la? I succeed ta woto le baŋ, i maŋ succeed. Because wolu kuninta le. Wolu kuninta le de. N ko i ye problème te ntolu la bankoo daa la, fo kunimbaliyaa. Because majority karteo be mennu bulu, karteo be mennu bulu naŋ wuloolu kono, wolu maŋ a loŋ meŋ faŋo be keriŋ. Wolu faŋo maŋ a loŋ ko moo faŋo ɲanta bayi kendoo faŋo duŋ na le. Wolu faŋolu maŋ a loŋ moo ɲanta domori kendoo domo la le. Wolu faŋolu maŋ a loŋ moo ɲanta jii kendoo miŋ na le. Wolu maŋ a loŋ ko moo ɲanta taama la sila kendoo kaŋ ne. Wolu maŋ a loŋ ko moo ɲanta karaŋ na le. Wo karaŋo ɲiŋ, wo le ka ke noo saama bankoo ye kayiroo ti, wo le ka ke doktoroo ti, wo le ka ke teachersolu ti, wo le ka ke mansakundaa dookuulaalu ti. Wolu maŋ feŋ ne loŋ. Wolu la jeeroo mu meŋ ti, hani diimaa faŋo moo maŋ ɲaŋ na a domo la. I la miiroo mu meŋ ti, diimaa niŋ i ye a je wo domota doroŋ, mansakundaa le naata jee, i ye mitiŋo ke jee, i ye tuloolu niŋ maanoolu samba naŋ, aniŋ kaleeroolu niŋ jaboolu niŋ pompiteeroolu, i ye a dii i la, itolu ye wolu fadii faŋ na. A banta, ɲinnu la miiroo mu ɲiŋ ne ti, ɲinnu te feŋ kalama. Nte ŋa ɲiŋ fo le kabiriŋ, ŋa a fo Bakary Keita ye ne. Bakary Keita ko, haa, Mama Kandeh, n ko a ye Keita ko, n ko a ye taa sii i la haajoo muta. Mama Kandeh supporter te a bulu. Baa. Baa. Gambia maŋ banku doo fo de. Bari Gambia wo la politikoo, ŋa meŋ fo wo to. Haa. N maŋ a fo ko a bee be ke la tooɲaa ti, bari i be faniyaa meŋ soto la a kono, a daŋo be dooyaa la de. I ye a loŋ ŋa Gambiyanoolu le loŋ baake. I buka politikoo ke, i maŋ wo moolu loŋ. N ka ɲiŋ fo ali ye, n ka a je le ko niŋ i ko ŋa Gambiyanoolu le loŋ, a maŋ ke ŋa Gambiyanoolu la constituency le loŋ, wo ŋa Gambiya la saatewolu le loŋ, Gambiya diŋ faŋolu le, ŋa wolu le loŋ. I la baluuɲaa be ɲaadii le, i ka i niijii ɲaadii le, aniŋ i ka niijoo seyindi ɲaadii le. Niŋ i ye ɲiŋ loŋ doroŋ a banta. Niŋ i ye ɲiŋ loŋ doroŋ a banta. Mama Kandeh maŋ supporter soto de. Mama Kandeh ye faasaalaalu le soto. Faasaalaa jumaalu? I ye meŋ fo i ye, i ye wo moyi. N ko ɲiŋ supporter mennu be Mama Kandeh nooma, ate ɲiŋ supporter kiliŋolu le bula la Barrow nooma. Ate ɲiŋ supporter kiliŋolu le bi naa bula la moo kuta doo nooma, meŋ bi naa Barrow joosee la. Nte le be a fo la i ye. Kalamutabaliyaa doroŋ, i be ɲiŋ ne nooma. I ye meŋ fo i ye doroŋ, comme a be le ko bankuto dindiŋolu meŋ ni, bankuto dindiŋ, dindiŋ, dindiŋ. Haa, niŋ i ye feeyaaraŋo meŋ duŋ a bulu doroŋ, a ka a faŋ nafandi wo le la. Ɲinnu te feŋ kalama de. I te feŋ ne faŋo kalama. Niŋ wo nte Mama Kandeh ye meŋ ke ɲinnu ye. Mama Kandeh ye meŋ ke ɲinnu ye. A political party ti jee, meŋ nene ye a ke. Bari i maŋ a loŋ. Nte wo ka munta i fele ko beeyaŋolu le mu i ti. I ka munta i maŋ a loŋ faŋ. Haa. Because a ka munta beeyaŋolu. I'm very sorry. I ye a loŋ, i ka beeyaŋo samba naŋ ne, i ye a siti, i ye faloo taa i ye a siti, i ye tee ɲaamoo dii a la. I ye tee ɲaamoo dii a la, i loota a ɲaalu to de. I la muruu a kooma maafaŋ doroŋ, a ye ɲina ko ite le tee ɲaamoo dii a la, fele a ye i damfu. A be teŋ. Nte ka a kiitindi teŋ. Nte ka a kiitindi teŋ de. Niŋ wo nteŋ Umaru Siise, niŋ a tara bisaali fee, wo be tundoo meŋ na, wo moolu le i kuninta, i fahamuta, i kalamutata. Beeyaŋ ti jee aniŋ kalamutabaliyaa, wo maŋ ɲaŋ na boyi la. Bari i maŋ a loŋ Umaru faŋo nafaa mu muŋ ne ti. Itolu ye a miira i ye Umaru samba jee le pour Umaru ye salary dammaa taa. Bee ye difference o soto teŋ ne, aduŋ i bee ka ke teŋ ne. So, bro Lamin, ali bee kontoŋ. I ye a loŋ, Gambia la politikoo te taa noo, niŋ i maŋ a loŋ Gambianoolu moo jumaalu le ka baluu, moo jumaalu le be bula kaŋ ɲiŋ political partyolu nooma. So, ɲiŋ ne mu problème o ti. Ɲiŋ political party saboolu le be talaariŋ bankoo moolu teema. Selfisholu, moo jawoolu, moolu mennu maŋ lafi moo ye kuu kende ke noo, niŋ a maŋ ke itolu kuŋo dammaa ti, ɲinnu le ka ɲiŋ partiyo loo. Komeŋ doo ɲinnu la partiyo be ɲaamiŋ. Wo moo siifaalu le ka bula i nooma. Niŋ i ye moo je la koridaa kono doroŋ, a be wo parti siifaa nooma doroŋ, i ka wo to de. Ali pareeta koridaa kuu wo kuu meŋ ke la. Ali pareeta koridaa kuu wo kuu meŋ ke la, niŋ ali bee le ɲanta denna, niŋ ali ye a ke, niŋ i maŋ ceeku faa, wo luŋo ali te a je la. Haa. Bari niŋ ali ye a cika doroŋ, ali ye a dii ate la doroŋ, niŋ i maŋ ceeku, a be a faŋ faa la jee, hani ate kuruta i la jee, a be a faŋ faa la. Doyi be teŋ. Haa. Personal political party o, i ye moo je koridaa kono a be a nooma, i hakkiloo tu a to. Niŋ tooleeta a ti, i si a loŋ ko a ye meŋ loŋ duniyaa la kuwo to, a daŋo dooyaata baake. Haa. O ali si i keeku baake, niŋ ali ye koridaa walla ali ye kaabiloo la feŋ duŋ a bulu, niŋ ali maŋ ceeku, a be a tiɲaa la de. A be a tiɲaa la de. Ali ye moo je ali la kaabiloo kono, meŋ ye a loŋ ko a be personal political party le nooma. Hakkiloo tu baake. Niŋ a maŋ ke ali la kaabiloo toolewo ti, i si a loŋ ko a be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko ali ali hakkiloo tu baake a to. Ali ye feŋ wo feŋ meŋ dii a la kaabiloo kono, niŋ Ala maŋ mantaa bee, niŋ a ye a tambindi, niŋ Ala maŋ mantaa bee, a be wo tiɲaa la. A la hakkiloo maŋ yiriwaa baake de. Because a ka meŋ je saama, a daŋ ka dooyaa baake le. Ali ɲiŋ moolu korosi, ɲiŋ moolu le be n na partiyolu, ɲinnu le ka talaa n na partiyolu teema. Bari majority wo le moo jamaa kafoo ye meŋ loo. A maŋ ke ko Umar Kamara niŋ Lamin Jara doroŋ ne ye ɲiŋ loo. Niŋ i ye a juubee, i be wuli, i be moo kiliŋ je la jee. Niŋ i taata Basse, i be moo kummaa baa je la jee. Duniyaa bee ye meŋ too loŋ, bankoo bee ye meŋ too loŋ. Niŋ i naata Kiya, i be moo kummaa baa je la jee. Bankoo bee ye meŋ loŋ, duniyaa bee ye meŋ loŋ. Niŋ i taata Sandu, i be moo kummaa baa kiliŋ je la jee. Duniyaa bee ye meŋ loŋ, bankoo bee ye meŋ loŋ. Niŋ i naata Kombo, i be moo kummaa baa kiliŋ je la jee. Bankoo bee ye meŋ loŋ, duniyaa bee ye meŋ loŋ. Wolu le ka political party loo, i ka a fo le majority political party o. Ɲiŋ ne mu UDP ti. Duniyaa bee ye wo loŋ muŋ ne la, i kalamutata, i kuninta, i fahamuta, i karanta. Ɲiŋ ne ye PPP mansakundaa loo. Sir Dawda Kairaba Jawara be taa la waatoo meŋ na, i ye a fo, i ye a tara siiriŋ daamiŋ. Keebaalu mennu ye a bayindi, wo keebaalu maŋ bo even tundu kiliŋ kaŋ. I dammaa maŋ bo Kiyaŋ, doolu bota fo Boloŋ kono, doolu bota Badibu, doolu bota Kiyaŋ, doolu bota Kombo, doolu bota Gambia dulaa bee, bari wo keebaalu hani niŋ a tara i maŋ karaŋ. Bari niŋ i kumata daa wo daa, moolu bee ka a loŋ ne ka a fo ko ɲiŋ keebaalu mu keebaa kantiyolu le ti, aduŋ moo kummaalu le mu i ti, moo kendoolu le mu i ti. Ɲinnu le ye PPP loo. N ka difference wolu le fo ali ye, ɲinnu mennu be Barrow nooma, ɲinnu te bagaasi ti, ɲinnu maŋ kuniŋ. A tooleewo ka siyaata baake. Ali a juubee hani mennu ye a loŋ ko i bulata Barrow nooma, mennu be UDP, bota UDP sawunta. Niŋ i kumata doroŋ i faŋo ka a loŋ ɲinnu mu tooleewo ti. Ɲiŋ political party saboolu, bankoo kaŋ, ali la saatoo kono, ali la kaabiiloo kono, ali i juubee baŋ. Moo wo moo meŋ be personal political party o nooma, n maŋ a fo ali la kaabiiloo bee tooleewo mu wo le ti de, bari a fanaŋ be ali la kaabiiloo tooleewolu kono le. Moo wo moo be political party o nooma, minority political party o, ali la kaabiiloo kono, ali a korosi kuu baake, moo selfish-riŋ baa. Kuu kende, kuu kende a te lafi la a la mooyaa ke, niŋ a te jee, niŋ a te moo ɲaatonkayaa. Halifa Sallah be teŋ. They are very dangerous. Bankoo la politikoo bee, itolu le ka a tiɲaa. Halifa Sallah si, doyi si feŋke ko ɲaa wo ɲaa. Bari i ye a loŋ ko UDP niŋ wo naata, wo le be bankoo mara kende la. Wo le be lafi la bankoo, wo le be bankoo diŋolu maakoyi la. I te soŋ na. Hani Barrow te kuu noo la de, bari i be lafi la Barrow le tu jee. Bari itolu te a ke noo la. They are very dangerous. Niŋ n ko m be ɲiŋ bee fo la jaŋ, m be laa la jaŋ ne. Ɲiŋ moolu, political party jolu te feŋ ti. Bankoo moolu, moo kendoolu ka talaa teŋ ne, a moo fuuruŋolu ka talaa teŋ ne, a moo selfish-riŋolu, moo jawoolu fanaŋ ka talaa teŋ ne, partiyolu teema. Ala baraka baake, n ali baadiŋ Mala Omar Kamara. No, Jali. No, no, no. Kunimbaliyaa le mu de. Laaji, Jali, ŋa a loŋ ne mu Sandoronkoolu ti, n wuluuta Sandorolu to, mu Sandoronkoolu ti, hani saama mu Sandoronkoolu ti. Hani saama m baamaa be siiriŋ Sandorolu to. Ŋa a loŋ ne. Jali, kunimbaliyaa le mu. Kunimbaliyaa le mu. Subana, i buka a loŋ, i maŋ a loŋ ne, Jali, i maŋ a loŋ. N kana n faŋ baake de, ntolu bee mu Sandoronkoolu ti, n kana je ko ka a fo ko m be siiriŋ tubaabu kundaalu to, no, ntolu bee mu Sandoronkoolu le ti, Jali. I maŋ a loŋ ne, billahi wallahi, i maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ. Moolu be UDP nooma. Moolu be doyi nooma. Wolu le fuwaareyaata ka tambi NPP ka tuluŋ ɲiŋ moolu minnu sondomoo la. Aduŋ i be sabatiriŋ bankoo kaŋ ne, aduŋ i be sabatiriŋ i la palaasoolu to le. I ka i la kunimbaliyaa le use. Jali, Dukare, wo kuwo tenkundi jee. Wo kuwo tenkundi jee de, Jali. Nayi, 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 wo kuwo tenkundi jee. Kunimbaliyaa le mu, kunimbaliyaa le mu. Moolu be ɲiŋ political partiyolu dooma le, wolu janniŋ duniyaa be kiri la, hani a tara i be bankoo le domo la, i te taa. Because i ye a loŋ ne ko, wo partiyo be muŋ ne nooma, muŋ ne mu i la right ti. Hani kombo walla tendaa le, i bi jee le, kiliŋ kiliŋ naa le bi jee le. N ka meŋ fo i ye, ŋa a loŋ ne. A maŋ ke m be moolu le tooɲee kaŋ. Moo te muroo bula la i faŋ konoo kono, Jali, i ye a fara. Billahi. Luŋ meŋ na ŋa ɲiŋ fo Mama Kandeh la moolu ye jaŋ, wallahi Sandonkoolu, a be m bee dimbi la le. Ko Mama Kandeh la supportoo bee be karakiliŋ, bee be Santolu to. Niŋ i ye a je i ka Mama Kandeh support, wolu faŋolu maŋ a loŋ Mama Kandeh ka support muŋ ne kaŋ, Mama Kandeh si muŋ ne ke noo. N ko ali sii, ali sii, ali tenkuŋ, Barrow bi naa, i bee be bula la Barrow nooma. N ko Barrow ye partiyo loo le. I bee be bula la Barrow nooma, i be meŋ use la, wo le mu ɲiŋ ti ko Mama Kandeh te kaɲee noo la. Barrow duŋ mu président ti, ali ŋa feere ke ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa Barrow kaɲendi. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, a maŋ ke. Mama Kandeh député, hani député kiliŋ a maŋ a soto. Si, Dukare ɲamana, a bee kunimbaliyaa, kunimbaliyaa le mu. Kana a fo fuwaareyaa le mu de, no. Kunimbaliyaa le mu, Jali. Dukare ɲamana ne. La, i te feŋ kalama. So, ɲiŋ moolu le ka tara political partiyolu teema bankoo kaŋ. Bankoo kaŋ moo saba, moo saba dammaa le soto. Wo moo saboolu, political partiyolu ka loo ɲiŋ moo saboolu le. Toolewolu, i te feŋ kalama. Baluuɲaa kendoo faŋ, fo i ɲanta a soto la, fo i maŋ ɲaŋ a soto la, i maŋ a loŋ. Karaŋo ka moo nafaa muŋ ne la, i maŋ a loŋ. Sila kendoo ka moo nafaa muŋ ne la, i maŋ a loŋ. Karambuŋ kendoo ka moo nafaa muŋ ne la, i maŋ a loŋ. Lopitaanoo ka moo nafaa muŋ ne la, i maŋ a loŋ. I ye meŋ fo itolu ye, i ka i lamoyi wo le la, a banta. Kunuŋ ko ŋa fula kewo la audio moyi jaŋ, ŋa a mara ŋa a siyaa jaŋ ne. A ko ka bula Barrow nooma, niikuyaa dammaa. A ko ka niikuyaa dammaa, a ko moo ye wo fo a ye, ka a ye ko niŋ ali be bula la Barrow nooma, ali bula Barrow nooma, bari niikuyaa dammaa le be ali faa la. A te kutu tee la. A ko a te kutu tee la. Bari a naata meŋ laa a kaŋ, a ko hani a tara i ye ate sisoo fara, I be Barrow le je la jee, Adama Barrow le je la safeeriŋ jee. Wo ye wo landi muŋ ne kaŋ? Daliili kiliŋ ti jee. Tooleeyaa, aniŋ kalamutaabaliyaa, aniŋ ninsiyaa. N ka wo moo siifaalu le fo ali ye ko, wolu be le ko faloo. I ka naa le, faloo ye naa, i ye je a ye kuma, konkoo be a la, i ye naa i ye bufoo dii a la, wo i ye ɲaamoo dii a la, i ye ɲina i taa kooma doroŋ pata a ye damfu. A hakiloo la ko, beŋ hakiloo le be a la, because a maŋ a je ko ka a fo ko ɲiŋ ne faŋo ye domoroo dii n na jaŋ. Ate hakiloo la ko, feŋ doo le be maa kaŋ kooma. Ɲiŋ moolu be teŋ ne. Alamaa Ala ye n deemaa. Gambia pour ka dookuu noo, n be wakiili la, ntolu mennu kuninta, n fahaamuta, n kalamuta n na jeeroo to. Ntolu mennu be santoo to. Ali ntolu le be balaŋ na hani saayiŋ n na balaŋo tenkuŋ. Niŋ i naata n kaŋ ŋa i hadaa, ŋa i neŋ. I ye a loŋ kuwo doo bi jee, i ka a fo moo ye, a maŋ ke ko i ka i dalawundi, i ka a baanandi, i ka a neŋ ne. Because niŋ i ye moo ye a miira ko a mu hadamadiŋo ti, a ye a miira ko tulu fuloo be a la a ka i moyi, nuŋ fuloo be a la a ka i niiji, daa be a la a ka domoroo ke, a ka foɲoo saba, a ka a bula. Niŋ wo naata, wo loota, ate la jeeroo to, a ye a je ko a mu moo le ti. A naata a kumata i ma, i ko a ye i maŋ ke moo ti, i mu faloo le ti. Nendiri maŋ tambi wo la de. Niŋ meŋ naata doroŋ, a ye a tandi a la ko moo le mu ali ti. Ali a fo a ye ko i maŋ ke moo ti, hani faloo faŋo te i ti, sewo le mu i ti. I ye a loŋ wo mu nendiri jawu baa le ti. Ali ye a bula jee. Niŋ ali ye wo kontinendi, ali ye wo kontinendi, ali ye wo kontinendi, i be loolu la le, i ye a je ko tooɲaa, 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 woto niŋ i ka meŋ fo, niŋ a ye a tara faloolu le mu, woto i ye a loŋ ntolu te taa wuloo kono baŋ, ŋa bo moolu kono. Bari hani, n te taa noo wuloo kono, n ɲanta sii la suwo kono le. Woto ali n fanaŋ ŋa ke ko ɲiŋ moolu be ɲaameŋ. I be a je la i be dahaa la. Yo, inna, may, a fula to bataŋ kono. Majority political party o bankoo cuunee buka faasaa. Hani niŋ toolewo naata jee a buka mee jee, a ka taa le. Nte le fanaŋ be a fo la ali ye. Bankoo majority political party o, comme United Democratic Party be ɲaameŋ, walla PPP mansakundaa loota bankoo kaŋ ɲaameŋ, ɲiŋ ne dammaa mu parti kiliŋ ti, mennu ye a loŋ ko bankoo moo kunindiŋ, moo fahaamuriŋ, moo kalamutariŋ ka bula a kono, i ka tu noo jee, i ka sabati jee. Bari a toolewo niŋ a naata jee a buka tu jee, a ka taa le. Nte le fanaŋ be a fo la ali ye. Ali a juubee UDP toolee jelu le bota jee? Toolee jelu le bota jee, mennu ye a loŋ ko UDP diŋolu le mu i ti, i be nuŋ UDP le, i ko? Ali maŋ i je, i bee maŋ bo jee? Wolu hani diyaamu dafa i la tooleeyaa ka findi i la diyaamoo to. So, majority political party o, a supporter nene buka wuli, bon, i ka i suuɲaa le. I ka i suuɲaa le. Bari a maŋ possible. Aniŋ i la support buka doolu, a ka kafu le. Minority, wo buka kafu, a buka talaa baake. Wo fanaŋ ka talaa. Bari wo buka kafu. So, my personal political party o, meŋ ka a maakoyi domandiŋ, mansakundaa a ye mara a la. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, karte fayoo meŋ foloo meŋ a keta, niŋ a bota wo la, a nene buka naki hani wo nomba la baŋ. So a be teŋ. Assalamu alaikum, Omar Kama Forum One, ŋa ali bee kontoŋ, musu kafuriŋ, kee dindiŋ, keebaa, Bro Lamin. Yoo, ŋa a loŋ ɲiŋ mu kabiriŋ kunuŋ suuta diyaamoo le ti. Mennu ye kartewo fayi Umar Ceesay, wolu te feŋ kalama. Mennu ye kartewo fayi Umar Ceesay, wolu te feŋ ne kalama. N be kuma kiliŋ fo la, a fo le maŋ diyaa doroŋ. Barrow ye ɲiŋ dipitewolu bee kaɲindi daameŋ, wolu la duniyaa faŋo kalamuta, wo duwaata baake de. I'm very sorry because niŋ i ye a moyi i si a fo ko kaari fele biyo ka a be bula kaŋ santonkoolu la. Hani wo teŋ. Wolu te feŋ ne faŋo kalama, Barrow kaɲeta daameŋ, fo a ye n ka dipitewolu bee kaɲindi daameŋ. I ye a loŋ nte nene ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne. N ko ali ye ko Gambiyanolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ APRC nooma. I fele kabiriŋ Mama Kandeh naata waatoo meŋ na, i bulata Mama Kandeh nooma. A moolu mennu be a nooma, i maŋ ke supporters reliable liŋolu ti. Ɲinnu te supporter reliable liŋolu ti. Mama Kandeh la karte fayoo be daŋ na siiɲaa kiliŋ ne. Ali ŋa m batu hani ŋa taa karte election doo la. Niŋ n taata election doo la, Mama Kandeh te karte soto la. Dipitewolu faŋo meŋ mu dipitewolu, a te dipite soto la. Mennu mu Mama Kandeh la supporter, ɲinnu te politicienolu ti. Ɲinnu la kuniŋo niŋ i la fahamuroo niŋ i la jeeroo, a maŋ wara baake duniyaa la taaɲaa to. Ɲinnu faŋolu maŋ a loŋ i ka mansa sindi meŋ na. Ɲinnu be le ko banku to dindiŋo ye feeyaa feŋo meŋ duŋ a bulu doroŋ, niŋ a ka kuma doroŋ, a ka i lamoyi wo le la. I te feŋ kalama, ɲolu te feŋ kalama de. I ye a loŋ nte nene ŋa wo fo juuna le. So, wo le ye a tinna mennu ka a fo ko haa, Mama Kandeh niŋ UDP ye laa ɲoo kaŋ, ko hee, atolu maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Moo daa faŋ kana a fo faŋ. Niŋ wo keta faŋ, UDP be kasaara la le. Mama Kandeh be ɲaameŋ, Adama Barrow be teŋ ne. Adama la karte fayoo, nte le fanaŋ be a fo la i ye. Niŋ next, Ala maŋ naa kiisa la, niŋ next karte fayoo Adama Barrow tara jee, i be a miira ko Adama Barrow ye karteo meŋ konta a too la faŋ, i be a miira ko wo Adama Barrow te ɲiŋ ti. Moolu te Adama Barrow nooma de. I ye a je bankoo kalamuta baloolu, mennu ye a loŋ ko i te feŋ kalama duniyaa faŋo la taaɲaa to, ɲiŋ moolu le ka bula ɲinnu nooma. I maŋ karteo faŋo loŋ a ka fayi ɲaameŋ. So ɲiŋ ne mu problème ti. A moo kunindiŋolu bee te bula la Barrow nooma. A moo kunindiŋolu mennu be Mama Kandeh nooma is few. I ye a loŋ niŋ i ye a fo doroŋ, i si a fo ko kaari biyo ka a fele a be bula kaŋ moolu la, alifaalu la. Hani, n maŋ tara bula kaŋ a la. I ye a loŋ moo mu meŋ ti wo fo doroŋ. Haa, moo mu meŋ ti doroŋ, Lamin, niŋ i ye wo fo doroŋ. Niŋ i ko nte Umar Kamara mu ɲiŋ ne ti, ɲiŋ ne mu a ti, ɲiŋ ne mu a ti doroŋ, wo te kasi ti. Hani niŋ kuma fota m bulu meŋ maŋ ke tooɲaa ti, niŋ i ko fanoo le mu, m be a loŋ na ko wo to de faniyaa fota m bulu le. Bari mennu be ɲiŋ moolu nooma, ɲinnu te feŋ kalama. Kana miira m be caakaŋ noo. M bee mu sandotonkoolu le ti, m bee wuluuta sandolu to, n na alifaalu be sandolu to, hani bii, aduŋ mu sandotonkoolu ti. Sandotonkoolu la kalamutaroo duniyaa faŋo to, a maŋ wara baake, sako ɲiŋ moolu mennu ka bula ɲinnu nooma. Ɲinnu mu ka i lamoyi, niŋ wonte Mama Kandeh ye meŋ ke ɲiŋ moolu ye, ɲiŋ wulakononkanni. Billaahi wallaahi, ɲinnu faŋolu te hani sandotonkoolu ti, wulakononkoolu le ɲinnu ti, ɲinnu te feŋ kalama. Ɲinnu te feŋ kalama de. Ɲinnu moo maŋ ɲaŋ na ɲinnu maakoyi de, i ɲanta i bula la le, konkoo ye i faa jee, aniŋ sitifeŋ mulunjawu duŋo ye i faa jee, aniŋ jiikuwo ye i faa jee, aniŋ i la ninsoolu. Ɲinnu te moo kendelu ti de. I ye a loŋ i ye a start Mama Kandeh la mintoo la, kabiriŋ Ɲamina West. Alaaji be ba mu moo siifaalu le mu wolu ti. Wolu mu moo keebaa kunindiŋ baalu le ti, musu keebaa kunindiŋ baalu le ti, fondinkee kunindiŋ baalu le ti. Bari i juubee, i ye i la right soto. So, ɲiŋ ne mu i la advantage ti. Duniyaa kono political party saba le ka loo jee. Niŋ i taata tubaaboolu yaa, moo jawoolu la patiyo ka tara jee le, Republican, fonkoolu la, moo kendoolu la patiyo ka tara jee le, tooleolu la patiyo fanaŋ ka tara jee. Bankoo kalamuta baloolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ i bulu baa niŋ maraa faŋo bondi ɲoo to, niŋ i ko i ye bulu kumbaa, i ye jimi, i ye siŋ kumbaa muta. Wo moo siifaalu, wolu ka tara wo personal political partiyolu le nooma, i ka tuli sondomoo la, i be i tooleyandi la. Wolu dindimmaalu le mu, i ye fonkoo meŋ doroŋ dii i la doroŋ, itolu ka i lamoyi wo le la. Feeyaaraŋo meŋ i ye a duŋ i bulu doroŋ, wo ka kuma ɲaameŋ doroŋ, wo la saawuroo, wo le ka itolu dendi. Wo le ye a tinna Barrow ka taa loo ɲaato, a ka a fo i ye ko, haa, sii kaari maŋ lafi ali la, i ka bula i nooma. Bankudiŋ kiliŋ buka bula personal political party nooma, niŋ a maŋ ke moo kalamuta baloo ti aniŋ moo kuniŋ baloo. I nene buka moo je personal political party nooma, niŋ a maŋ ke moo kuniŋ baloo ti. I ka bee soto daa wo daa, a bee ka ke santoolu ti. Minnu ye a loŋ ko faŋ, hani ka naa kombo faŋ, walla ka naa tendaa la wo bankoo kaŋ, a ka ke sanniŋ kari le ti. Domori kendoo pour ka a domo faŋ, a ka ke problème ti. Ɲiŋ moolu le ka tara ɲiŋ patiyo nooma. Bari moo wo moo ye a loŋ ko a ye a bulu baa niŋ a maraa bondi ɲoo to, a ye a siŋ kumbaa niŋ a bulu kumbaa bondi ɲoo to, a ye a ɲaa timboo niŋ a booraa bondi ɲoo to, wolu buka bula i nooma. Because wolu ka a loŋ ne ko i la baluwo maŋ jamfa. I ka a loŋ ne ko i la baluwo maŋ jamfa. So, niŋ wonteŋ Mama Kandeh be maakoyiroo meŋ ke santotonkoolu la, a juubee hani i la beŋ faŋo niŋ i naata niŋ i loota, niŋ i ye rally kumandi doroŋ, i ye a loŋ, politikoo be ɲaameŋ, i buka politikoo ke noo, i maŋ bankoo diŋolu loŋ. Never impossible. Niŋ parti ka rally loota, moolu juubee mennu ka beŋ jee, i ka i la siiɲaa korosi, i ye i la looɲaa korosi, i ye i la fereriɲaa korosi, i la diyaamu ɲaa tumandoo, diyaamoo faŋo i te naa wo dii la i la, because i la kalamutaroo niŋ i la fahamuroo maŋ futa wo to. Bari i ye ɲiŋ korosi doroŋ, ɲiŋ ne faŋo mu bankoo faŋo bee politikoo ti. Niŋ i ye rally kumandi dulaa to, example, i ye beŋ kumandi dulaa to. I ko ali naa, ali ye naa beŋ, just like comme Kiyaŋ, ŋa a taa wo la. Kiyaŋkoolu naata, i siita. I naata, i loota. I be juubeeroo la, i be meeting kono. I ye i korosi, i ye ɲiŋ moolu juubee, ɲiŋ la kuniŋ be ɲaadii le, i la fahamuroo be ɲaadii le, i la kalamutaroo be ɲaadii le. Ɲiŋ moolu mennu naata, i naata i lamoyi ɲiŋ moolu la, mennu naata diyaamu i ye. Ɲiŋ ne mu politikoo ti. Fo moolu ka meŋ fo, ɲinnu ye a loŋ ne baŋ muŋ ne mu. Fo moolu ka meŋ fo, ɲinnu ye a loŋ ne baŋ a nafaa mu muŋ ne ti. This is very important. Ɲiŋ ne mu politikoo ti, moolu ka ɲiŋ ne watch. I ye a juubee, i ka kuma ɲiŋ moolu mennu ye, ɲinnu mu moo siifaalu le ti. Fo ɲinnu ye a loŋ ne faŋ meŋ be i nafaa la. Fo ɲinnu ye a loŋ ne baŋ meŋ te i nafaa la. So, this is the problem. So, ɲiŋ ne ye a tinna ntolu la bankoo pour ka dookuu noo a be koleyaa la le. Meŋ maŋ kalamuta wo le siyaata. So, wo le ye a tinna always personal political party o, i ka loo, i ka a use, i ka a fo ko moo buka mansa boyindi. Yaya ye personal political party le loo. A buka taa politiki la de. A ka taa meŋ na doroŋ, sii kuwo lemu, naafikiyaa, aniŋ moolu silandoo. Ɲiŋ ne ka a samba. Ɲiŋ ne ka a samba. Ɲiŋ ne ye a tinna a ka koleyaa baake. Barrow faŋo, ŋa ye députéolu soto le. Barrow faŋo fisaata bari mansakundaa le be a bulu. Niŋ bari mansakundaa te Barrow bulu nuŋ, next carte faŋo te niŋ Barrow tara la jee. I bee be bo la a kooma. Because i maŋ a loŋ i be meŋ be keriŋ. I ye a loŋ n be kuma kiliŋ fo la, niŋ i ye a je ŋa taamasee niŋ dindiŋo la, n bee hakiloo si taa wolu kaŋ ne, dindiŋyaa. Niŋ i diŋo be kumboo la, wo tumoo keseŋ keseŋ ka tara i bulu, i ye a cika, i ye a duŋ a bulu. Niŋ i ye a mamandi doroŋ, i ka je a ɲaa feeta, a ye a muta i bulu. I ka je niŋ a ye wo maa, niŋ a ye wo maa doroŋ, niŋ i bota a kuntoo daameŋ doroŋ, niŋ a ye wo landi daameŋ doroŋ, i ka je paa, a ye wuuroo taa. A be wo joloŋ na doroŋ, a be wuuri la. I be teŋ ne. Ɲiŋ meŋ ka tara personal political party olu nooma, i la fahamuroo be teŋ ne, dindiŋ mereŋo meŋ ye a loŋ ko i ye keseŋ keseŋ duŋ a bulu. Niŋ a ye a maa, a ye a maa, a ye a maa, a ye a maa, a ye a maa doroŋ, i baa ye koo dii doroŋ, i taata kuuru la, walla i taata tabiri la doroŋ, walla i taata tuuru la doroŋ, i ka je doroŋ, niŋ a ɲinata, ate faŋo ɲinata ko a ɲanta a buloo wulindi la, a ye a jiijaa doroŋ, i si a je a ye a daa yele koteke, wee, wee. I be teŋ ne. I te feŋ kalama. Itolu ye a miira i ye Umar samba jee le pour Umar ye salary dammaa taa. Ɲiŋ ne mu problème o ti. I ye a loŋ ɲiŋ moolu, n be kuma kiliŋ fo la i ye, Gambia la ɲiŋ sandonkoo, niŋ i ka balafa i ye doroŋ, niŋ i ka balafa i ye doroŋ, ɲinnu le be bankoo tiɲaa kaŋ. Gambia la ɲiŋ sandoŋ ka kalamuta baloolu, ɲinnu le be bankoo bee tiɲaa kaŋ. Moolu ka balafa i ye, i ye a miira ko itolu le be bankoo bee tiɲaa kaŋ. Itolu le be bankoo tiɲaa kaŋ de. Haa, i la kalamutabaliyaa, aniŋ i la konkotooyaa, aniŋ i la misikiniyaa. Ɲiŋ ne mu problème o ti. Ɲiŋ ne mu problème o ti, ala ite, bro Lamin. Nte ŋa ɲiŋ fo juuna le. Bari niŋ i ye a fo wolu, i si a fo ko haa, bari n maŋ lafi kaŋo cika la ti. Mama Kandeh wo tumoo, tumandoo a niŋ moolu la kuwolu be laariŋ ɲoo kaŋ. I si a fo ko i fele be Mama Kandeh la supporters olu, i fele be against kaŋ. Ɲiŋ supporters kalamuta baloolu le be Mama Kandeh nooma, ate ɲiŋ moo kiliŋolu le be nuŋ APRC nooma santoo to. Wo le ye a tinna kabiriŋ APRC Yaya Jammeh te bankoo kaŋ doroŋ, Yaya Jammeh maŋ hani député kiliŋ soto outside niŋ a maŋ ke Fooɲee ti. Yaya maŋ even député kiliŋ soto niŋ a maŋ ke Fooɲee ti. Sabu meŋ na Yaya Jammeh bota bankoo kaŋ, a taata Equatorial Guinea. Yaya maŋ député kiliŋ soto bankoo kaŋ. Ɲiŋ supporter kalamuta baloolu le be Fara bulu santoo to tap, i te feŋ kalama. I maŋ a soto i bulu baari, i maŋ a soto i bulu, niŋ i naata doroŋ, niŋ i wuurita doroŋ, niŋ i ye wuuri. I ye meŋ duŋ i bulu doroŋ, i ye wo muta doroŋ, i ye tara i lamoyi la wo la. Bankoo to dindiŋolu de, niŋ i ye feyaaraŋo meŋ duŋ a bulu, niŋ i ye talaŋo meŋ duŋ a bulu doroŋ, niŋ a be wuuri la doroŋ, niŋ a ye a mamandi doroŋ, niŋ wo kumata doroŋ, a si a ke lamoyi wo la. A banta. Wo talaŋo ɲiŋ fo wo ka a baa neŋ ne baŋ, fo wo buka a baa neŋ baŋ, fo wo ka muŋ ne fo baŋ, fo wo buka muŋ ne fo baŋ, ate maŋ a loŋ. Ɲiŋ supportersolu le ka tara ɲiŋ moolu nooma. Ɲiŋ supporter kiliŋolu le be Amadou Ba nooma. Ɲiŋ supporter kiliŋolu le naata Barrow nooma koteke. Ɲinnu te politicien ti. Ɲinnu te politicien ti, i maŋ kuniŋ faŋ. Majority faŋo bee maŋ kuniŋ. Ɲiŋ sandoŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko i be ɲinnu nooma, ɲinnu majority maŋ kuniŋ, i maŋ tara feŋ kalama. I be meŋ kalama, a daŋ duwaata baake le duniyaa faŋo la taaɲaa to. Ɲinnu faŋolu maŋ a loŋ moo ɲanta jii kendoo faŋo miŋ na le. Baluu kendoo faŋo moo ɲanta a soto la le. A ka moo nafaa meŋ na, i maŋ a loŋ. Ka munta beyaŋo doroŋ, i ye domoroo dii a la doroŋ, i ɲina doroŋ, i ye tamba naa kooma la doroŋ, a be damfu la le de. I be teŋ ne. Because a buka a loŋ ka a fo ko ɲiŋ ne domoroo dii n na jaŋ. A keta ninsi ti, a keta fali ti, a be teŋ. So ɲinnu be teŋ ne. Barrow, i ye a loŋ i ye a kaɲandi le ɲiŋ siloo. I ko i ye a kaɲandi le ɲiŋ siloo. Ŋa m batu hani karte fayinaa la. Moo doo ye finti meŋ ye a loŋ ko kaŋ yelemoo lemu, i ye a juubee. I ye a juubee. I ye a loŋ, a majority political party. Majority political party o. Majority political party o, mennu ka wo loo, wo le moo jamaa ye political party o meŋ loo, komeŋ United Democratic Party loota ɲaameŋ, aniŋ PPP mansakundaa loota ɲaameŋ, mennu ka a loo, bankoo moo kunindiŋ baalu le ka a loo. I taata ka i karandi le baŋ, i taata ka i maŋ karaŋ baŋ, bari bankoo moo kunindiŋ baalu le ka a loo. Aduŋ bankoo karannaalu le ka a loo. Bankoo kanulaa baalu le ka a loo. Bankoo saama jeelaa baalu le ka a loo. N be ɲiŋ fo la, ɲiŋ te faniyaa ti, aduŋ ɲiŋ te hasidiyaa kuma ti de. Ɲiŋ moo saboolu le ka tara bankoo kaŋ. Haa. Aduŋ ɲiŋ moo saboolu le ka political party loo. Niŋ i taata tubaaboolu yaa fanaŋ, the same thing, ɲiŋ moolu le ka tara jee, ɲiŋ le ka political party loo. Tubaaboolu mennu ye politikoo samba naŋ n na bankoo kaŋ, ɲiŋ le ka tara jee. Selfishoolu, moo jawoolu, aniŋ moo kendoolu, aniŋ toolewolu, moo dasariŋolu, ɲiŋ lelu la patiyolu ka tara jee. Niŋ n be faniyaa la, moolu ye a loŋ ne, mennu ye a loŋ ko i ka tubaaboolu la politikoolu follow, aduŋ they learn more. Ɲiŋ moolu le be, ɲiŋ ne ka soto political party, political party ne ma, i ka a fo kiliŋ, fula, saba, naani, luulu, a bee mu ɲiŋ ne ti, personal, majority, aniŋ minority. Ɲiŋ ne ka tara jee. Moolu, muŋ ne ka i ke personal ti? Personal political partyolu ka toolewolu le use, bankoo toolewolu niŋ bankoo kalamuta baloolu. I ka ɲiŋ le use, i ka i niŋ moolu dundi ɲoo la. Itolu lafita meŋ na fo i si a soto noo. Minority, wolu mu selfishoolu le ti. I ka bula moolu le nooma, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ lafi moo ye kuu kende ke, moo si moo too fo noo, niŋ a maŋ ke itolu ti. Hani i niŋ moolu lafita deŋ na pour ka kuu kendoolu samba naŋ doroŋ, niŋ i ye a loŋ ko ka a fo ko i be itolu bee le too fo la doroŋ, i be saba la kooma le, doyi bitendi, ɲiŋ ne mankutoo be doyi la. Ɲiŋ te tooɲandiri kuma ti. Haa. Ɲiŋ te tooɲandiri kuma ti, ɲiŋ ne be keeriŋ, aduŋ ɲiŋ ne mu i soŋo ti. Jali. Ɲiŋ ne saama. So, ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ moolu mennu bee be ɲiŋ moolu nooma. N ko i ye ko majority political party, even hani a maŋ ke UDP ti. Ŋa taa PPP. PPP na santonkoolu mennu ka PPP support nuŋ, i ye a juubee wolu mu moo kunindiŋ baalu le ti. Moo kunindiŋ baalu. Hani i ye a loŋ kuniŋo maŋ ke karaŋo ti. Kuniŋo mu keekuu loŋo le ti. Kuniŋo, keekuu loŋo le mu. Ntolu ŋa kuniŋo muta parewo le ti. Kuniŋo te pare ti de. Kuniŋo mu keekuu loŋo le ti. So, niŋ i ye a juubee ntolu la wo santontonkoolu mennu ye a loŋ ko wo tumoo i be PPP mansakundaa nooma, ali i juubee baŋ, moo siifaalu le mu wolu ti. Maŋ ke ko mu UDP nkoolu ti n ka ɲiŋ fo. UDP nka diŋo be daa wo daa, i ko ɲiŋ mu UDP nkoo le ti. A maŋ ke ko i ye a neenee le, a naata naŋ jee. A maŋ ke ko tooleeyaa le ye a samba naŋ jee. Fo a siita le a ye korosiroo ke, a ye duniyaa kuwolu juubee. A loota a ko n be UDP le faasaa la, n be UDP le kooma, I am a UDP member. He, baa, wo mu moo kunindiŋo le ti de. Hani a tara a be siiriŋ mintoo le, moo kunindiŋo le mu de. A maŋ ke ko i ko tooloo le mu ɲiŋ ti, a ye moolu ye wuuroo la, a bulata UDP nooma. Kaatu moo wo bee ka soto political party kono le. I ko ɲiŋ na kuwolu maŋ futa, ɲiŋ na kuwolu bee maŋ tara régler. A bulata, a ye moolu le je bulata UDP nooma, a bulata UDP nooma. Fo i ko a siita le a ye miira, a bulata UDP nooma. Hani niŋ funtoo le be duniyaa la UDP la rallylu to. Wo mu moo kunindiŋo le ti. Wo mu moo kunindiŋ baa le ti. Aduŋ, kana juta a la de. A niŋ a la nooɲaa la kuwo bee, kana juta a la de. Bari moolu be Barrow nooma, moolu ka ɲiŋ moolu faasaa, ɲiŋ political partyolu faasaa. N ko personal political party o, moo kende faŋo buka a faasaa. Bankoo, niŋ i be bankoo moo fuuriŋ, moo barakantaŋo juubee la, i ka ate le juubee, itolu le ka bula a nooma. Wo le ye a tinna nuŋ waati tambita nuŋ ŋa i bee differentiate ndi ka a londi ko political partyolu la difference olu mu muŋ ne ti. Majority political party o bi jee le. Personal political party o bi jee le. Minority political partyolu bi jee le. Ɲinnu bee, i ka bankoo moolu le talaa, moolu mennu be bankoo kaŋ, i be ɲaadii le. Haa. I ye minority political party o je, mostly selfisholu le ka a loo. Selfisholu, wolu le ka a loo. Moolu mennu ye a loŋ ko i selfish ta. Wolu le ka minority political party o ka tara wolu le bulu. Even niŋ i naata Europe, i taata America, i taata duniyaa daa wo daa, wolu ka a bee ke, i ka a bee ke diyaamoo ti fo duniyaa ye baŋ. Wolu neneta even hani mansakundaa minister palaasoo faŋo i te a soto la. Bankoo selfishoolu, wolu le ka minority political party o loo. I ye personal je. Bankoo moo kunimbaloolu, ɲinnu le ka bula wolu nooma, mennu te feŋ kalama. I hakiloo tu n kumoo to baake de. I ye a landi. Ɲiŋ political party saboo le ka soto duniyaa kono. Aduŋ ɲiŋ moolu le ka tara bankoo kaŋ. Moo selfish munnu. Wala moo meŋ maŋ feŋ, moo meŋ ye a loŋ ko feŋ wo feŋ, niŋ a tara a lafita ɲiiɲaa la le, a ka ate le je a kunto, a ka lafi ate le je la a kunto. A maŋ lafi Umar Kamara je la jee, maŋ lafi Ansumana Jaŋ je la jee, wo ye a ke. A lafita le a bee keeroo ke ate ti, ɲiŋ ne mu selfishoo ti. Kuu wo kuu meŋ ɲanta ke la kafoo kono, kuu wo kuu meŋ ɲanta ke la jamanoo kaŋ, a ka lafi a ye ke ate le bulu. Umar Kamara le, i ko Umar Kamara le ye ɲiŋ ke. Hani niŋ a tara a be ɲiŋ doo bulu le doroŋ, m be a try la ŋa a buusi wo bulu doroŋ, moolu ye a je nte bulu, i ye a fo ko Umar Kamara le ye a ke. Ɲiŋ ne mu selfishoo ti. Ɲiŋ le ka fenke political party o loo, minority political party o, ɲiŋ moolu le ka tara jee. Selfishoolu le ka tara jee. Wolu le ka a loo fanaŋ, doyi be teŋ. Niŋ i naata minority to, itolu be teŋ, i la daajikoo mu ɲiŋ ne ti. Moolu mennu ka tara jee, ɲiŋ moo daajikoo siifaalu le ka tara jee. Kuu kende wo kuu kende, i ka lafi le itolu le ka a ke, i ka itolu le too fo. Aduŋ i maŋ beteyaa. Aduŋ i te a ke la. Bari niŋ keeroo ɲiŋ sutiyaata, niŋ moolu lafita duŋ na ɲoo kono puru meŋ si a sotondi doroŋ, i ka bo jee le. Ɲiŋ ne mu selfishoolu ti. Itolu le ka minority political party loo. Ŋa naa majority. Seku Sambu. Sambu, ntolu la, n ko ntolu bee sandonka. N na ɲiŋ buluŋo kono, ɲinnu le ye n na bankoo politikoo bee tiɲaa. Ɲinnu le be siiriŋ n na politikoo kaŋ. Ɲinnu le be siiriŋ n na politikoo kaŋ, n na bankoo politikoo, ɲinnu le be siiriŋ a kaŋ. Haa. Nka ɲinnu le be siiriŋ n na bankoo politikoo kaŋ. Itolu le mu de. I niŋ moo wo moo moo nte, itolu le mu. Haa, aduŋ i bee la meŋ use kaŋ doroŋ, ko ɲinnu maŋ tara feŋ kalama, ɲinnu maŋ a loŋ faŋ muŋ ne mu i la nafaa ti. Ɲiŋ doroŋ. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, keebaa mendiŋo, ite maŋ a loŋ niŋ i ye faani senemaa duŋ, walla i nene maŋ a loŋ niŋ i ka taama sila kendoo kaŋ, wo nafaa mu muŋ ne ti. I ye a loŋ moo ye wo tandi la, hani niŋ a maŋ a fo i ye plainly, bari niŋ a ye politikoo samba naŋ i naa, wo ɲoŋ nendiri te keeriŋ. Wo ɲoŋ nendiri te keeriŋ de. Wo ɲoŋ nendiri te keeriŋ. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Konte Barrow faŋo la ɲiŋ moolu faŋo, ɲinnu ɲoŋ moo nennaalu faŋo te keeriŋ. Because ɲinnu be moolu le, no, niŋ i miira faŋo ɲiŋ mansakundaa, billahi, ɲiŋ mansakundaa. A tuma doo Ala be bondi la. I ye a loŋ mansakundaa fanaŋ maŋ tara taa kaŋ de, fo mansakundaa bi taa kaŋ de. Mansakundaa maŋ tara taa kaŋ de. Omar Kamara Forum. Yaa, bari bunkoolu wolu ye taa wutu le. Ŋa na ɲoominkoolu wolu le kote taa. So, moolu ka meŋ fo tooɲaa le mu de. Ali n kana balafaŋ na moolu ye, n ka a juubee ko ka a fo ko ntolu mu sandonkoolu ti, n kana diyaamu sandoo kaŋ i la politikoo la. Sandoo le be Gambia la politikoo bee tiɲaa kaŋ. Sandoo le be Gambia la politikoo bee tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ kamma ko because i ka i la kalamutabaliyaa niŋ i la jeeri dooyaa, i be wo le use kaŋ, i be bankoo kuta kaŋ. Niŋ wonte ɲiŋ dipiteelu kari, Adama ye dipiteelu bee bondi min, niŋ a maŋ ke sandoo to? Adama ye dipiteelu bee bondi sandoo to. Ɲiŋ dipitee badaliŋo bee be mintoo le, i be balandiŋ Adama ma. Niŋ a maŋ ke Badibu taa ti, dipitee jumaa le jindi Kiyaŋ kono? Because a maŋ dipitee wo soto Kiyaŋ. Ok, woto fayinta la meŋ taa. Yoo, bari ntolu la dipitee kiliŋ boyindi le. N si a fo a ye dipitee kiliŋ soto fanaŋ le. So ŋa tambi ŋa taa Jana. Ŋa taa fenke, fo Bili Tunkara le m bammaa. Bili Tunkara wo boyita le? A maŋ boyi. Ɲiŋ ɲoominkoo ŋa a miira wo le mu, Daabo kundankoo ɲiŋ ŋa a miira wo le maŋ boyi. Because ŋa a miira wo fanaŋ laata Adama Barrow kaŋ. Ŋa a miira wo fanaŋ boyita. So niŋ a maŋ ke wo ti, dipitee jumaa le ye Daboolu kosi? Niŋ wonte ɲiŋ Kombo dipiteelu ye i bee ramasser, ye i bee fumoolu kasindi Jana, ye i bayi. So na, ayo, dipitee luulu ŋa a miira wolu le bondi. Kombo naani, Badibu kiliŋ. Ɲoominkoolu m maŋ a loŋ. Because m maŋ a miira i ye wo bondi. Ntolu la Kiyaŋ, ntolu la dipitee kiliŋ bondi, i ye wo parakasindi. So, Sandonkoolu le benta bankoo politikoo bee ti, ali kana balafee, ntolu bee Sandonka, hey, ite. Sandonka maŋ tambi nte la de. Ntolu bee Sandonka. Hani saama baaɲolu be Sandonka le to. So, ntolu maŋ tara laa kaŋ tubaabu kundaa kaŋ, ko m be siiriŋ tubaabu kundaa to. Hani, n na bankoo la problemoo kuuraŋo mu meŋ ti, n lafita injectionoo loo la jee to, ŋa a dete, a ye taa. Dukare, ali ŋa wo le ke ŋa dahaa. Niŋ n maŋ wo ke, n te dahaa la de. Niŋ n maŋ n daa loo n na moolu kaŋ ŋa i brosse, n te dahaa la.